Hanno boro taji no, ne da ni ga video hangan day, ni ma kar iri se neewo kambe ɲaŋo do, ni ma ka ka abonné neewo, ni ma yoojendi yaŋ haro yoojandi, kaŋ ga naŋ iri video kaŋ iri ga te, i si kana araŋ se ganji. Ɲa fo siney kaŋ go ga hangan iri se AB Zarma TV se, ni folloŋka ka kaŋ ga cimi laabaari fiiza koy ga toonandi araŋ do Zarma ciine ga. Danga mate kaŋ day araŋ go ga di iri wane écran wo boŋ. Boro kaŋ araŋ go ga di kaŋ jabba kwaara go a ga, i si ne a se kala Taalibi. Taalibi mo manti kala Mali dooni koono. Jirbey day, a ne naarumay te ka koy noodin Makka, a koy hajji. Masha Allah, mate kaŋ day araŋ go ga di footey day, a wane kaayanta day no a ka, vraiment, a wane hayrey, i go ga farhã. A wo, yaadin no a wane caley dooni koy, maana Siriki Jabaate yaŋ, da i ba waani yaŋ, i kulu i ka ka fondo kaayaŋ, i ka ka fondo kaayaŋ, i go ga fahamandi kaŋ ngey go ga farhã a koyyaŋo se gumo-gumo. Yaadin no, jarey mo go ga fahamandi kaŋ, masha Allah, ngey mo gonda anniya kaŋ ga koy hajjo din ga. Boro wo, a wane suusuuta se no i ga ne Jagela Music. A ga hin ga te ba ni si a bay, ni ga a wane kampano bay, kaŋ se i ga ne Jagela Music, parce que Mali dooni ko beeri no, rappeur no. Yaadin no a wane zankey mo, a gonda zanka boobo kaŋ nga nd'ey ga ma care se. Yaadin no ɲa fo siney iri ka araŋ se neewo me, araŋ ma guji, araŋ ma abonné, araŋ ma like, araŋ ma commenter.